بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita di siang ini diberikan nikmat yang sangat agung, iaitu nikmat sihat dan nikmat masa, sehingga dengan nikmat tersebut kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, iaitu menuntut ilmu, mempelajari tentang hadis-hadis ataupun sunnah-sunnah yang sudah ditinggalkan oleh kebanyakan umat Islam. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pelajaran kita menghidupkan sunnah-sunnah yang ditinggalkan. Silakan buka muka surat yang ke-178. Bagi yang mempunyai buku ni, silakan buka muka surat yang ke-178, bab yang ke-10, iaitu tajuk dia sunnah seputar haji dan umrah. Jadi pada kali ini kita akan mempelajari ataupun mendengarkan sunnah-sunnah yang dikerjakan dalam haji dan umrah. Baik, yang pertama apa dia? Yang pertama adalah takbir pada 10 hari-hari pertama bulan Zulhijjah. Yang kedua iaitu akan membahaskan yang pertama tadi disebutkan takbir pada 10 hari-hari pertama bulan Zulhijjah. Kemudian yang kedua mengirimkan hewan kurban ke tanah haram. Ini bagi yang tidak melakukan haji ataupun umrah. Kemudian membawa sendiri hadiyu ketika umrah. Kemudian yang keempat adalah berdoa lama saat melontar jumrah pertama dan kedua. Inilah topik-topik yang akan kita bincangkan pada hari ini, di mana topik-topik ini merupakan sunnah-sunnah yang banyak ditinggalkan oleh kaum muslimin. Baik, yang pertama adalah takbir pada 10 hari-hari pertama bulan Zulhijjah. Ini perhatikan nih. Ya, ini yang banyak disunnahkan bagi kita, sama ada yang mengerjakan haji ataupun tidak, untuk 10 hari pada awal bulan Zulhijjah disunnahkan bagi kita untuk memperbanyak takbir, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sebagaimana yang disebutkan dalam banyak hadis. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang disyariatkannya ataupun dianjurkannya memperbanyak bacaan takbir pada 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Jadi pada hari yang pertama sehingga pada hari yang ke-10. Ini disyariatkan ataupun disunnahkan bagi kita untuk memperbanyak takbir, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Hajj ayat yang ke-28. Surah yang ke-22. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat. Yang bermaksud agar mereka menyaksikan pelbagai manfaat untuk mereka dan agar mereka menyebut nama Allah
pada beberapa hari yang telah ditentukan. Oke. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berpendapat. Ini tengok Ibnu Abbas nih. Bagaimana Ibnu Abbas itu mentafsirkan perkataan ayyamim ma'lumat. Beberapa hari yang telah ditentukan. Ini apa maksud dia? Adakah dia 10 awal Zulhijjah ke? Ataupun hari-hari yang lain? Nah, kata Ibnu Abbas, yang dimaksud dengan ayyamim ma'lumat, hari-hari yang telah ditentukan, yaitu 10 hari dari bulan Zulhijjah. 10 hari daripada bulan Zulhijjah. InsyaAllah kita semua sudah tahu tentang keutamaan ini. Cuman mungkin di antara kita lah, ada yang lupa ke, ataupun memang ada salah satu di antara kita yang baru pertama kali mendengarkan tentang penjelasan ini. Al-Bukhari meriwayatkan perkataan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ini secara muallaq dengan redaksi kalimat aktif. Masya-Allah. Tabarakallah Rahman. Jadi yang dimaksud ayyamin ma'lumat, yang kita dianjurkan untuk memperbanyak menyebut nama Allah, memperbanyak takbir, memperbanyak zikiran, yaitu pada 10 hari awal bulan Zulhijjah. Ibn Katsir menyebutkan riwayat yang serupa. Sekarang Ibn Katsir meriwayatkan hadis yang serupa. Yakni bersumber dari Abu Musa al-Ash'ari, Mujahid, Qatadah, Atha, Sa'id bin Jubair, Al-Hasan, Al-Dhahak, dan juga Al-Atha al-Khurasani, dan Ibrahim An-Nakh'i. Pendapat yang demikian seperti dikatakan oleh Ibn Abbas radhiyallahu anhu adalah pegangan mazhab Syafi'i dan pendapat masyhur dari Ahmad bin Hanbal. Nah, jadi apa yang dikatakan ataupun ditafsirkan oleh Ibnu Abbas ini merupakan pendapat yang diambil dan dipegang oleh mazhab Syafi'i dan pendapat yang masyhur di kalangan Ahmad bin Hanbal. Kata mereka yang sudah disebutkan tadi. Jadi anjuran untuk memperbanyak zikiran, memperbanyak takbir pada awal ataupun 10 hari awal bulan Zulhijjah. Baik, terkait ataupun berkaitan dengan keutamaan 10 awal bulan Zulhijjah. Ini disebutkan ya, Al-Bukhari meriwayatkan hadis dari Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Dia berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ini hadis dia yang menunjukkan keutamaan 10 awal bulan Zulhijjah. 10 awal bulan Zulhijjah. Ini sudah kita lewati dah. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Mal 'amalu fi ayyamin afdal minha fi hadhihi al-'ashr." Yang bermaksud tidak ada amalan pada hari-hari biasa yang lebih utama daripada amalan yang dilakukan pada 10 hari pertama bulan Zulhijjah ini. InsyaAllah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, mengabarkan kepada para sahabat, tidak ada amalan yang lebih utama apabila amalan tersebut dilakukan pada hari-hari ini, yaitu pada 10 hari awal bulan Zulhijjah. Tidak ada amalan-amalan lain yang dilakukan di hari lainnya yang dapat mengalahkan amalan yang apabila dilakukan pada 10 awal bulan Zulhijjah. Sehingga para sahabat merasa takjub, merasa kagum. Mereka bertanya kepada baginda Nabi, qalu walal jihad? Kata mereka, walal jihad ya Rasulullah?
Wahai baginda Nabi, tidak pula jihad? Qala, baginda Nabi berkata, walal jihad. Tidak pula jihad. Illa rajulun yukhatiru binafsihi wa malihi falam yarji' bi syai'in. Kecuali seseorang yang mempertaruhkan diri dan hartanya dan dia tidak kembali lagi dengan membawa sesuatu pun. InsyaAllah tabaraka rahman. Inilah keutamaan bulan Zulhijjah. Ya, bulan maksudnya 10 awal bulan Zulhijjah. Salat fardu, puasa sunnah, ya, berzikir, membaca salawat, membaca tahlil, takbir, sedekah, ataupun zakat, ataupun perbuatan amalan-amalan lainnya yang apabila dilakukan pada awal 10 bulan Zulhijjah, hari yang pertama, yang kedua, yang ketiga, yang keempat, yang kelima, yang keenam, yang ketujuh, yang kesembilan, yang ke-10, apabila dilakukan pada hari-hari ini, maka keutamaannya lebih besar daripada dilakukan pada hari-hari yang lain. Ini merupakan rahmat ataupun keutamaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Bagaimana demikian? Bagaimana hal itu menjadi sesuatu yang paling utama kepada kita? Sebab di waktu itu Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan pahala kita, sehingga apabila kita mendapatkan pahala yang berlipat ganda, otomatis nanti di yaumil qiyamah kita akan mendapatkan balasan yang sangat agung. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jal, bila kita sudah sampai ataupun ditakdirkan berjumpa lagi dengan 10 hari awal bulan Zulhijjah, maka janganlah sia-siakan momen ataupun kesempatan ini. Perbanyak kita bermunajat kepada Allah, beribadah kepada Allah. Tingkatkan kualiti iman kita, tingkatkan kualiti ibadah kita, tingkatkan kualiti amalan soleh kita. Sehingga kita akan mendapatkan pahala yang terbaik daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhuma diriwayatkan. Okey, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau disebutkan 10 awal bulan Zulhijjah, ketika itu banyak di kalangan kaum muslimin yang sibuk. Sibuk disebabkan beberapa urusan mereka, di antaranya adalah berniaga. Karena mereka bersiap-siap untuk berkorban, bersiap-siap untuk menyambut hari raya Aidul Adha. Sehingga kebanyakan di antara mereka banyak yang sibuk, banyak yang memikirkan bagaimana mereka nanti apa yang nak dikorbankan, apa yang nak dipersembahkan untuk Allah Subhanahu wa taala. Kemudian di antara mereka ada yang memikirkan tentang bagaimana mereka balik kampung ataupun beli baju yang cantik dan sebagainya. Sehingga masalah-masalah ini kemungkinan besar akan mengurangi fokus kita untuk beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Makanya seperti yang sudah dijelaskan lagi, jika kita ditakdirkan untuk bertemu lagi dengan 10 awal bulan Zulhijjah, maka maksimumkan kesempatan ini untuk beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu diriwayatkan oleh Ahmad. Di dalamnya ada tambahan redaksi fa'aksiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Riwayat tadi adalah riwayat Imam Bukhari.
Kan? Sudah sebutkan tadi kan? Dalam riwayat Ahmad daripada hadis Ibn Umar, di situ ada perkataan redaksi fa'aksiru fihinna min at-tahlil wa takbir wa tahmid, yang bermaksud oleh karena itu perbanyaklah di hari-hari tersebut 10 awal bulan Zulhijjah. Apa yang disuruh untuk banyak dibaca? At-tahlil, la ilaha illallah, tiada Tuhan yang patut dan berhak disembah selain Allah. Wa takbir, takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fa'aksiru di sini, fa'aksiru kata baginda. Fa'aksiru, perbanyaklah. Wa tahmid, dan tahmid, alhamdulillah, memuji Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kata baginda di sini fa'aksiru. Di sini perkataan fa'aksiru dalam bentuk fi'il amar, kata suruhan. Memerintahkan kepada kita agar memperbanyak, bukan hanya membaca 1, 2, 3 kali. Ataupun menghadkan pada bilangan tertentu. 100, 200, 300 ke tak. Tapi baginda mengatakan fa'aksiru, perbanyaklah, tiada batas. Kita nak baca tahlil 1 juta, 1.000 ke, tiada batas, semampu kita. Semakin banyak takbir, tahlil, tahmid yang kita baca di hari tersebut, maka semakin banyak pula lah semakin banyak pula lah pahala yang akan kita dapatkan daripada Allah Azza wa Jalla. Innamal jazaa' min jinsil amal. Sesungguhnya balasan ataupun pahala itu bergantung kepada bergantung kepada jenis perbuatannya. Jenis kepada perbuatannya. Para pendaki kitab Al-Musnad menilai bahawa hadis ini sahih. Sahih. Jadi pada 10 awal bulan Zulhijjah kita disunnahkan memperbanyak takbir, memperbanyak tahlil, memperbanyak tahmid. Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala mengatakan Ibn Umar dan Abu Hurairah keluar ke pasar pada hari-hari 10 bulan Zulhijjah. Masya Allah, ni tengok ni. Alhamdulillah. Apa yang nak disampaikan Imam Bukhari di sini ni, memang sudah tidak dilakukan lagi oleh kaum muslimin. Kenapa? Karena mereka merasa malu. Apa kata Imam Bukhari di sini? Coba kita perhatikan. Kata Imam Bukhari, Ibn Umar dan Abu Hurairah, tengok ni, sahabat yang dua yang mulia. Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar dan Abu Hurairah. Kita tahu siapa Ibn Umar, siapa Abu Hurairah. Insyaallah. Ibn Umar dan Abu Hurairah keluar ke pasar. Ini keluar ke pasar ya. Keluar ke pasar pada hari-hari 10 bulan Zulhijjah. Masya Allah. Ini disebutkan pada hari-hari 10 bulan Zulhijjah. Bukan hanya satu hari, tetapi hari-hari. Mungkin setiap hari. Kemungkinan. Seperti sini disebutkan hari-hari. Pada hari-hari 10 bulan Zulhijjah. Jadi, tarikh yang pertama sehingga tarikh 10 keluar ke pasar. Keluar ke pasar. Apa yang dilakukan oleh mereka? What are they doing? Apa yang dilakukan oleh mereka di pasar? Adakah mereka belanja ke? Beli baju hari raya ke? Beli kue ke? Untuk disiapkan kepada tetamu ke dan sebagainya? No. Apa yang mereka lakukan? Keduanya bertakbir. La haula wala quwwata illa billah. Bayangkan di pasar. Di pasar bertakbir. Coba kalau di zaman kita sekarang ni. Kita kaum muslimin pergi ke pasar lalu bertakbir dengan suara yang keras, dengan suara yang kuat, dengan suara yang lentang, maka apa yang berlaku? Mungkin kita akan malu. Mungkin sebagian yang melihat kita akan menegur kita ataupun marah kepada kita.
Ataupun dia akan berucap, apalah kau ni bising. Di pasar takbir pula. Jangan takbir di pasar, tapi takbir di masjid. Mungkin sebagian daripada mereka akan berkata demikian. Tetapi yang sunnah, ni, dua orang sahabat yang mulia, Ibn Umar dan Abu Hurairah radhiyallahu anhuma, pergi ke pasar pada hari-hari 10 bulan Zulhijjah, keduanya bertakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mengingatkan manusia ataupun para sahabat yang berada di pasar itu supaya mereka bertakbir. Nah, sunnah ini tidak diamalkan lagi oleh kaum muslimin. Mana kita ada mendengar orang Islam pergi ke pasar di hari-hari awal Zulhijjah lalu mereka bertakbir Allahu Akbar? Tidak ada. Yang ada apa? Ada musik. Ya, yang ada musik. Mereka sibuk membeli, sibuk transaksi dan sebagainya. Tidak ada satupun di antara kita ustaz ke penceramah ke yang berani pergi ke pasar di hari-hari awal bulan Zulhijjah dengan bertakbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Siapa yang berani? Ada sekarang. Kemudian orang-orang ikut bertakbir, mengikut takbir mereka. Masya Allah, la hawla wa la quwata illa billah. Inilah ashaban Nabi, sahabat Rasul yang mulia. Apabila mereka mendengar sahabat Ibn Umar dan Abu Hurairah bertakbir, mereka juga ikut bertakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mengagungkan Allah Azza wa Jal. Nah, ini 10 awal bulan Zulhijjah. 10 awal bulan Zulhijjah. Jadi sangat disunnahkan, sangat dianjurkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk memperbanyak takbir, tahmid, tahlil di 10 awal bulan Zulhijjah, sehingga apabila sahabat mengetahui keutamaan membaca takbir pada hari-hari tersebut, mereka pergi ke pasar lalu bertakbir Allahu Akbar, Allah. Baik. Kita pergi kepada muka surat 180. Bid'ah takbir berjamaah. Masya-Allah. Nah, tengok ni. Bid'ah takbir berjamaah. Ini yang dimaksud takbir berjamaah, membaca takbir dengan suara bersama. Dengan suara bersama. Tengok, Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, Syekh bin Baz rahimahullahu ta'ala, walaupun nanti sebagian ulama adalah yang membolehkan ni, takbir berjamaah. Ini mungkin ada dalam isu khilafiyah lah. Cuman kalau kita nak ikutkan kaul yang lebih kuat, yang lebih dekat dengan sunnah, mari kita dengarkan perkataan bin Baz rahimahullahu ta'ala berkata dalam Majmu'ul Fatawa. Apa kata beliau? Bentuk dari bid'ah takbir berjamaah. Takbir yang dibaca bersama-sama. Dalam satu komando. Bentuk dari bid'ah takbir berjamaah adalah 2 orang ataupun lebih menguatkan suara takbirnya secara bersamaan. Contohlah ada 10 orang ke 50 orang membaca takbir secara bersama-sama satu rentak. Nah, mereka memulai dan juga mengakhiri takbirnya bersamaan dengan satu suara dan gaya yang khas. Yang demikian ini tidak ada dasarnya dan tidak ada dalilnya. Ia merupakan bid'ah dalam hal bertakbir. Nih, menurut pendapat Syekh bin Baz, takbir yang dibaca, ya, takbir yang dibaca pada 10 awal bulan Zulhijjah ataupun pada hari-hari raya yang dilakukan dengan takbir bersama dengan satu suara, satu komando, ini merupakan perkara bid'ah.
yang tidak pernah dilakukan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga tidak pernah dilakukan oleh para sahabat. Dalam hal ini Allah tidak menurunkan satu keterangan pun tentang takbir-takbir semacam itu. Dan siapa sahaja yang mengingkari bentuk takbir demikian, maka dia benar. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man 'amila 'amalan laisa 'alaihi amruna fahuwa raddun." Siapa sahaja yang beramal, beribadah tanpa ada perintah dari kami, maka amalnya tertolak. Disyariatkan bertakbir pada awal 10 bulan Zulhijjah. Hadisnya jelas. Imam Bukhari, Imam Ahmad dan sebagainya. Sahih. Disyariatkan takbir, banyak takbir. Cuman yang tidak disyariatkan, yang tidak pernah dibuat oleh baginda Nabi dan para sahabat, bertakbir secara bersamaan. Bertakbir secara bersamaan dalam satu suara. Satu masjid jamaah dalam satu masjid, bertakbir dalam bersamaan, satu suara. Ini yang tidak ada contoh. Nah, kalau tidak ada contoh, berarti ianya termasuk dalam perbuatan bid'ah, walaupun ianya baik. Sesuatu yang ianya baik, kita anggap baik, lebih baik kita jauhkan. Walaupun ianya betul-betul baik. Kenapa? Seorang sahabat yang mulia, Abdullah ibn Umar mengatakan, kullu bid'atin dhalalatun wa iyaraha an-nasu hasanan. Semua bid'ah itu termasuk dhalalah, termasuk buruk, termasuk sesat. Walaupun manusia menganggapnya baik. Ini bukan saya yang mengatakan. Bukan saya sendiri yang mengatakan, tetapi Abdullah ibn Umar. Siapa Abdullah ibn Umar? Antum sudah tahu sendiri. Anda cuma menyampaikan saja. Kullu bid'atin dhalalah wa iyaraha hasanan. Walaupun manusia melihatnya baik. Ini kata Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Bukan kata saya sendiri. Nah, beliau juga bersabda, wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah. Ini ada sebagian orang nih kalau dengar hadis ini macam apa nih? Macam kejang-kejang, macam marah ataupun terbakar emosinya. Sebab hadis ini hadis yang menyatakan bahwa setiap bid'ah itu adalah sesat. Nah, tengok ni, apa maksud dia? Berhati-hatilah kalian dengan hal-hal yang diada-adakan. Ini hadis baginda Nabi. Berhati-hati. Ini perkataan wa iyyakum, jauhilah. Berhati-hatilah. Ini kita disuruh berhati-hati. Ya? Waspada. Waspada. Hindari. Jauhi. Muhdatsatil umur. Hal-hal yang diada-adakan. Walaupun ianya baik. Hindarkan. Supaya kita tidak terjerumus kepada perkara yang dilarang. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Ini hadis Nabi ya. Bukan daripada saya. Fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Kerana setiap yang diada-adakan adalah bid'ah. Kulla di sini memberikan makna yang meliputi segala sesuatu yang berkaitan dengan agama apabila dia tidak pernah dicontohkan oleh baginda Nabi adalah bid'ah. Kullu muhdasah. Perkara-perkara muhdasah dalam agama bid'ah is bid'ah. Wa kullu bid'atin dhalalah. Nah, jika perkara bid'ah yang dianggap baik itu dimasukkan ke dalam ajaran agama, maka tentulah itu akan menjadi kesesatan. Wal iyadu billahi ta'ala. Ini berkaitan dengan bid'ah takbir berjemaah. Saya tak nak bahas tentang ini, sebab ini pembahasan yang luas. Saya hanya membahaskan tentang bid'ah takbir berjemaah. Baik. Takbir berjamaah merupakan sesuatu yang diadakan dan itu termasuk kategori bid'ah. Nah, jadi macam ni. Kalau kita
datang ke masjid ataupun musalla ataupun lapangan ingin melaksanakan salat Aidil Fitr ataupun Aidil Adha, dan kita tengok jamaah yang ramai itu sedang membaca takbir dengan satu suara, dengan suara yang bersamaan, maka apa yang harus kita lakukan? Kita berpisah daripada mereka. Kita jangan ikut mereka. Kita takbir dengan sendiri, takbir secara sendiri-sendiri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jangan sampai kita ikut mereka. Memang anggapan mereka yang membolehkan ini sunnah lah. Bukan sunnah. Bid'ah hasanah. Kata mereka lah. Kalaupun ini termasuk bid'ah hasanah, agar kita berada di zon yang aman daripada persoalan nanti, lebih baik kita hindarkan. Lebih baik kita hindarkan. Segala sesuatu yang kita kerjakan di dunia ni, yang kita anggap baik, yang tidak ada contoh daripada baginda, yang dianggap baik, nanti di yaumil qiyamah akan dimintai pertanggungjawaban. Kullukum mas'ulun. Kalian akan ditanya nanti. Dimintai pertanggungjawaban. Ya. Kenapa kamu melakukan ini? Ini datang daripada siapa? Contohlah kalau kita mengerjakan suatu perbuatan bid'ah yang kita anggap hasanah, baik. Kalau ternyata perbuatan ini ditanya oleh Allah Azza wa Jal di hari kiamat, apa jawaban kita? Apa kira-kira jawaban kita? Takkan kita nak jawab, ini kan baik. Tak boleh. Apa yang akan kita jawab pasti, lianna Rasul sallallahu alaihi wasallam fa'ala hadha, amila hadha. Itu jawaban dia yang betul. Karena baginda Nabi mengerjakan ini, mengamalkan ini. Itu baru diterima. Kalau bid'ah, kita cara menjawabnya mau menggunakan landasan apa? Jika ianya itu adalah perkara bid'ah, maka kita jauhi daripada sebarang bid'ah. Walaupun kita sendiri, hati kita sendiri menyatakan itu adalah baik. Siapa yang mengatakan bahawa bertakbir secara berjamaah tidak baik? Baik. Bahkan sangat bagus. Mungkin tambah khusyuk. Mungkin suasana semakin semakin baik, semakin bagus, tambah khusyuk. Betul. Ini secara hati kita nih, hati nurani. Tapi because itu adalah sesuatu yang tidak dicontohkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih baik kita tekan. Kita mau mencari zon yang aman. Bebas persoalan. Bebas pertanyaan nanti di yaumil qiyamah. Waliyadu billahi ta'ala. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala selamatkan kita semua. Orang-orang sunnah ni. Orang-orang ahli sunnah wal jamaah. Baik. Dan ketika perbuatan manusia telah menyalahi syariat yang suci, ia wajib dicegah dan diingkari. Karena pada hakikatnya ibadah itu bersifat tauqifiyah. Jadi semua ibadah sifatnya tauqifiyah. Berdasarkan contoh daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuanya sudah ada penjelasan daripada Alkitab was Sunnah. Kata baginda Nabi, taraktu fikum amrayn imma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, Alkitab wa sunnah rasulih. Rawahu Malik dalam Al-Muwatta. Yang bermaksud, aku tinggalkan kepada kalian dua pustaka yang amat baik, yang mana selagi kamu berpegang teguh kepada keduanya, kamu tidak akan pernah sesat selamanya. Baik, yaitu Al-Quran dan Sunnah. Semuanya ada di situ. Yang tidak disyariatkan tanpa adanya dalil Al-Quran dan Sunnah.
Adapun perkataan-perkataan dan pendapat-pendapat manusia, perkataan, pendapat-pendapat manusia, semua itu tidaklah dapat dijadikan sebagai hujjah, sebagai landasan, sebagai dalil hukum apabila bertentangan dengan syariat Islam. Konsep maslahah mursalah juga tidak dapat digunakan untuk menetapkan hal-hal yang berhubungan dengan ibadah. Sebab hal-hal yang berhubungan dengan ibadah itu hanya boleh ditetapkan dengan nas dari Al-Quran, As-Sunnah ataupun ijma' yang qat'i, yaitu ijma' yang pasti kebenarannya. Terkait bentuk takbir yang disyariatkan, maka seorang muslim yang bertakbir berdasarkan tata cara takbir yang disyariatkan dan sahih oleh dalil syariat, yakni bertakbir secara sendiri-sendiri, di takbir yang sahih. Syekh Muhammad bin Ibrahim rahimahullahu ta'ala, mufti ad-diyar as-Saudiyah, mengingkari dan melarang takbir berjamaah. Bahkan beliau menerbitkan fatwanya dalam hal bid'ah takbir ini. Saya juga menerbitkan lebih dari satu fatwa mengenai larangan takbir berjamaah ini. Fatwa larangan takbir secara berjamaah ini diterbitkan pula oleh Lajnah Ad-Daimah lil Buhus Al-Ilmiyah wal Ifta'. Syekh Hamad bin Abdullah At-Tuwaijiri rahimahullahu ta'ala menulis risalah berharga berkaitan dengan penolakan dan larangan bertakbir secara berjamaah. Risalah tersebut sudah dicetak dan diedarkan. Dalam risalah itu disebutkan dalil-dalil yang melarang takbir berjamaah secara lengkap dan sempurna. Alhamdulillah. Adapun dalil yang dijadikan hujjah atau pegangan oleh Syekh Ahmad, seorang ulama yang pendapatnya dibantah oleh Ibn Bas. Berarti Syekh Ahmad ini salah seorang ulama yang membolehkan membaca takbir secara berjamaah. Tapi dibantah pendapat tersebut oleh Syekh Ibn Bas. Ya, pendapat beliau bersumber dari perbuatan Umar radhiyallahu an. Ketika itu orang-orang tengah berada di Mina. Riwayat ini tidak dapat dijadikan hujjah ataupun dasar hukum sahihnya takbir berjamaah. Sebab Umar dan orang-orang ketika itu tidak bertakbir secara berjamaah. Tengok nih. Yang dilakukan Umar dan Abu Hurairah di pasar tadi, tidak bertakbir secara berjamaah dalam satu komando, dalam satu suara ataupun suara yang bersamaan, tetapi mereka membaca sendiri-sendiri, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akan tetapi mereka itu bertakbir mengikuti tuntunan syariat, sedangkan pengerasan takbir oleh Umar radhiyallahu anhu dilakukannya demi mengamalkan sunnah, sekaligus untuk mengingatkan orang-orang, hingga mereka pun akhirnya ikut bertakbir. Muka surat 182. Perenggan yang kedua. Setiap orang pun bertakbir sesuai dengan keadaannya masing-masing, tanpa adanya kesepakatan di antara mereka dan Umar radhiyallahu anhu sebelumnya, yaitu untuk bertakbir dengan suara keras dan serentak dari awal hingga akhir, seperti yang dilakukan oleh mereka yang bertakbir jamaah saat ini. Demikian yang diriwayatkan daripada ulama salafus salih dalam hal takbir. Semuanya mengikuti tuntunan syariat, dan siapa sahaja yang mengingkari cara yang dilakukan oleh mereka, maka hendaklah dia menghadirkan dalilnya. Ini seputar tentang sunnah-sunnah dalam haji dan umrah, yaitu banyak bertakbir pada awal 10 bulan Zulhijjah. Sekarang sunnah yang kedua, mengirim haiwan kurban ke tanah haram. Ini bagi yang tidak melakukan haji umrah. Mengirim haiwan kurban ke tanah haram.
Ini disunahkan. Hah? Ini merupakan sesuatu yang mungkin jarang dilakukan oleh kita, kecuali mengetahui tentang dalil ini. Mengirim hewan kurban ke tanah haram. Hadis dia daripada Aisyah radhiyallahu anhu, dia berkata, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhdi minal Madinah فأفتل قلائد هديه ثم لا يجتنب شيئا مما يجتنبه المحرم." Yang bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengirimkan haiwan sembelihan. Ini maksudnya haiwan kurban. Sama ada kambing ataupun lembu ataupun unta. Mengirimkan haiwan sembelihan haji dari Madinah. Lalu aku pun mengingatkan tali pada leher haiwan kurban itu. Setelah itu beliau tidak menjauhi satupun amalan yang harus dijauhi oleh orang yang sedang berihram. Maksudnya setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, setelah mengirimkan haiwannya untuk dikorbankan di Masjidil Haram, beliau tidak menjauhi larangan seperti mana yang dilakukan oleh orang yang sedang berihram. Maksudnya, orang yang mengirimkan haiwan kurban ini tidak mendapatkan larangan untuk melakukan sesuatu yang dilarang dalam ihram. Dia tak sama. Kalau orang yang berihram itu ada beberapa larangan yang harus dia jauhi. Seperti memakai wewangian, menjima, dan sebagainya. Imam An-Nawawi berkata, hadis ini merupakan dalil yang mensunnahkan membawa haiwan sembelihan haji ke Makkah. Nah, tengok ni. Nah, ni. Jadi kata Imam Nawawi, hadis ini menjadi dalil yang mensunnahkan membawa hewan sembelihan haji ke Makkah. Jadi bagi antum lah yang ingin mengerjakan haji dan umrah, ya, maka disunnahkan untuk membawa haiwan sembelihan. Cuma kalau kita tak boleh lah. Kita beli di sana. Kalau bawa daripada sini, tak mungkin lah. Sebab kita ikut pesawat. Takkan kita nak bawa kambing ke dalam pesawat. Pasti kita dihalau lah. Kan? Nak berdalil pun dengan hadis ini, kita akan ditolak. Tengok-tengok, bawa kambing dekat airport. Mungkinlah. Adapun orang yang tidak pergi ke tanah haram, bagi orang yang tidak pergi ke tanah haram macam mana? Disunnahkan baginya untuk menitipkan, mengirimkan haiwan tersebut ke tanah haram. Ini yang disunnahkan. Kalau kita mempunyai jiran, katakanlah ada jiran kita, dia nak pergi haji. Disunnahkan bagi kita ni sebagai jiran untuk menitipkan haiwan, untuk mengirimkan haiwan agar disembelih di Masjidil Haram dan dibagi-bagikan kepada manusia, kepada orang lain. Ini disunnahkan. Kalau kita tak dapat mengirimkan kambing ataupun lembu ataupun unta secara langsung dari tempat kita, maka kita boleh menitipkan uang, duit untuk membelinya di Masjidil Haram. Sebab kondisi kita tak sama dengan kondisi yang dulu. Kondisi yang dulu boleh kita bawa kambing. Para sahabat, para ulama salaf, ketika mereka ingin menunaikan ibadah haji, di antara jiran-jiran mereka menitipkan, mengirimkan haiwan, dan mereka membawa. Kalau macam sekarang ni memang kita tak boleh lah. Ya, ada aturan-aturan yang perlu kita yang perlu kita taati, yang perlu kita ikuti. Dan disunnahkan pula agar haiwan tersebut diikat dan ditandai. Haiwan yang akan kita kirimkan ni ke Mekah dan akan dibawa oleh yang berhaji ni disunnahkan untuk diikat. Iaitu lehernya itu diikat dan ditandai isyar. Sebagaimana disebutkan di dalam riwayat lain setelah ini. Sebelumnya telah disebutkan perbezaan ulama dalam masalah isyar atau haiwan sembelihan. Mazhabaku, kata Imam Nawawi, madhab Syafi'i,
dan mazhab jumhur mensunnahkan untuk mengikat serta menandai hewan sembelihan hanya pada unta dan lembu. Ini dalam mazhab Syafi'i dan mazhab jumhur, bahawa yang disunnahkan apabila nak bawa sembelihan ke Mekah, dia memberi tanda, ya, memberi tanda hanya untuk haiwan unta dan lembu. Sedangkan untuk kambing yang disunnahkan adalah diikat sahaja. Untuk kambing ini diikat, ya. Untuk kambing diikat. Dalam hadis ini juga disebutkan sunnahnya mengalungkan tali di leher haiwan sembelihan. Nah, bagi yang nak kirim haiwan, ya, maka disunnahkan untuk mengalungkan tali di leher haiwan yang akan disembelih. Hadis ini juga menjelaskan bahawa orang yang mengirimkan haiwan sembelihan ke tanah haram tidak membuatnya menjadi orang yang berihram. Maka daripada itu, dia tidak diharamkan melakukan apa sahaja yang tidak boleh dilakukan oleh orang yang sedang berihram. Lihat pula penjelasan dia dalam Fathul Bari. Ya. Ibnu Utsaimin menyebutkan dalam Syarah Mumti', Syarah Riyadhus Shalihin yang ditulis oleh Ibnu Utsaimin. Di antara tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah menyumbangkan haiwan sembelihan yang sifatnya sunnah. Jadi disunnahkan untuk membawa ataupun mengirimkan haiwan sembelihan ke Masjidil Haram. Ya, ke tanah haram maksud saya, ke tanah haram. Bagi yang tidak melakukan haji. Dan ini disunnahkan. Maka ini mungkin salah satu perkara sunnah yang banyak ditinggalkan oleh kaum muslimin. Padahal mereka ada duit banyak. Ada simpanan banyak dalam bank. Tapi kesempatan ini kenapa justru tidak begitu dijunjung, tidak begitu diamalkan? Why? Kenapa? Sayang dengan duit. Tapi kalau pergi ke pasar, ke pesta, Masya Allah, beribu-ribu dihabiskan dalam satu hari. Berdasarkan hadis di atas, perlu diungkapkan hal-hal berikut ini. Hadiyu adalah unta, lembu, dan kambing yang dihadiahkan ke Baitul Haram. Jadi hadiyu itu adalah berupa unta, lembu, ataupun kambing yang dihadiahkan ke Baitul Haram. Apa tujuan dia? Tujuannya agar haiwan-haiwan itu disebarluaskan dan diberikan kepada orang-orang yang berada di sekitar tanah haram dan para pengunjungnya dari kalangan fakir dan miskin. Hal tersebut termasuk amalan terbaik untuk mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jal. Itu adalah hajjuh. Jadi gunanya al-hadiyuh ataupun hewan yang dikirimkan ni, sama ada dia unta ke, lembu ke, kambing, kegunaannya dia agar dapat disembelih di tanah haram dan dagingnya dibagikan kepada orang-orang yang mengunjungi Baitul Haram, termasuk fakir miskin. Ini gunanya dia. Itu al-hadiyuh. Sedangkan al-qalaid. Apa itu qalaid? Qalaid adalah bentuk jamak daripada qiladah. Itu kalung. Yakni sesuatu yang melingkar di leher. Kalung. Bukan rantai. Ya, sesuatu yang diikatkan di leher. Orang-orang membuatnya dari kulit. Nah, dahulu ni, zaman salaf dahulu, dia biasanya membuat kalung tersebut daripada kulit. Ataupun bahan selipar. Bahan yang dibuat untuk selipar. Benang-benang yang terbuat dari kulit dan wol. Itu pun benang-benang. Dan sejenisnya. Untuk apa? Sesuatu yang dikalungkan di haiwan yang akan dikorbankan itu, fungsi dia agar dikenali bahawa haiwan itu adalah al-hadiyuh. Jadi kenapa kalau kita nak kirimkan haiwan ke Masjidil Haram, mesti diberikan tanda pada leher tu, mesti dia dikalungkan sesuatu supaya dia dapat diketahui bahawa haiwan itu adalah al-hadiyuh.
korban untuk Allah Subhanahu wa taala. Bukan haiwan yang ingin dijual belikan, bukan. Ya. Sehingga haiwan itu tidak diganggu. Mereka tidak melakukan hal itu sebagai tamimah. Mereka dulu ni, para salaf ni, melakukan demikian, mengalungkan lehernya dengan kalung ni, itu bukan untuk tamimah, bukan untuk bukan untuk jimat, bukan untuk tangkal, bukan. Ataupun penolak ain yang menyebabkan penyakit yang disebabkan mata. Bukan untuk menolak penyakit ain, bukan. Sebagaimana anggapan orang yang tidak mengetahuinya. Sebagian orang yang tidak mengetahui, dia menganggap bahwa ikat yang diikatkan di leher haiwan kurban itu ada yang menyangkanya sebagai menolak bala, sebagai azimat ke, sebagai penolak penyakit ain ke, dan sebagainya. Adapun isy'ar, sedangkan isy'ar, apa itu isy'ar? Isy'ar adalah menghilangkan sebagian bulu dari salah satu bahagian belakang unta ataupun lembu serta menggores kulitnya hingga mengalirkan darah dengan tujuan yang telah disebutkan terdahulu. Ini kalau isy'ar. Kalau isy'ar, yaitu menghilangkan sebagian bulu dari salah satu bagian belakang unta ataupun lembu serta menggores kulitnya hingga mengalirkan darah dengan tujuan yang telah disebutkan terdahulu. Silakan lihat kitab Syarhul Mumti berdasarkan masalah ini. Ibnu Hibban menjadikannya sebagai tajuk bab ataupun pembahasan dalam kitab sahihnya. Masya Allah. Tabarakar Rahman. Jadi disunnahkan ya bagi kita ni yang tidak pergi haji dan umrah untuk menitipkan ataupun mengirimkan al-hadiyuh, kurban, berupa kambing ataupun unta ataupun lembu. Kalau kita ada lah. Kalau kita tak ada, tidak ada paksaan. Baik. Sekarang bagian C, bagian yang ketiga, sunnah yang ketiga. Membawa sendiri hadiyu ketika umrah. Membawa sendiri hadiyu ketika umrah. Hadiyu yang disebutkan tadi adalah korban. Haiwan yang ingin dijadikan korban, ya. Al-hadiyu. Dasar hukumnya adalah perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat perjanjian di Hudaybiyah. Perjanjian Hudaybiyah. Hadis yang pertama dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, dia berkata, "Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja mu'tamiran, fahala kuffar Quraisy bainahu wa bainal bait wa bainal bait. فنحر حجه وحلق رأسه بالهديبية." Ya, bermaksud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar untuk melaksanakan umrah. Pada suatu hari baginda keluar untuk melaksanakan umrah. Namun kaum kafir Quraisy menghalangi beliau untuk memasuki Baitullah Al-Haram. Tiba-tiba beliau dihalau oleh orang Quraisy, tidak boleh masuk Mekah, tidak boleh masuk Masjidil Haram. Maka beliau pun menyembelih haiwan hadyunya dan kemudian beliau sallallahu alaihi wasallam mencukur rambutnya di Hudaybiyah. Karena beliau tidak diperbolehkan masuk, haiwan yang dibawa oleh baginda disembelih. Ya, langsung disembelih. Setelah menyembelih hewannya, beliau lalu mencukur rambutnya di Hudaybiyah. Itu hadis yang pertama tentang sunnahnya membawa sendiri al-hadyu ketika umrah. Yang kedua, dari Marwan bin Miswar bin Mahkamah radhiyallahu anhu, keduanya berkata, kharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyah fi bid'a asharata mi'atan min ashabihi, falamma kana bidhil Hulaifah qallada al-hajj wa ash'ara wa ahrama minha. Yang bermaksud, Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar dengan 110 orang lebih dengan sahabatnya
Nabi SAW keluar dengan 110 orang lebih sahabatnya pada tahun kesepakatan Hudaybiyah, hendak menuju Mekah. Ketika sampai di Zulhulaifah, beliau mengulangi haiwan hajinya, menandainya dan memulai ihram dari miqat ini, yaitu Zulhulaifah. Ibnu Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala mencerih. Alhamdulillah. Ibnu Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala menceritakan peristiwa Hudaybiyah secara lengkap dengan ungkapan yang begitu menawan dalam Zadul Ma'ad. Ibnu Al-Qayyim juga menyebutkan faedah-faedah dari segi ilmu fiqih. Di antaranya disunnahkan membawa haiwan hadyu dalam umrah ifrad, sebagaimana disunnahkan dalam qiran. Seperti itulah penjelasannya. Namun sebagian ulama menyebutkan alasan Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa haiwan sembelihan di Hudaybiyah, yaitu karena beliau tengah berhaji qiran atau tamattu. Lalu ketika tidak diperbolehkan memasuki kota Mekah, beliau langsung bertahallul dan mengubah niatnya itu menjadi niat umrah. Demikianlah pendapat mazhab Hanafi yang disebutkan dalam Bada'i'us Shana'i' karya Al-Kasani Al-Hanafi. Abul Faraj Al-Miqdisi menyebutkan dalam Syarhul Kabirnya Al-Faslu, adapun orang yang melaksanakan umrah bukan tamattu, dibolehkan baginya bertahallul dalam kondisi apapun, sama ada saat bulan-bulan haji atau bukan maupun dengan membawa haji ataupun tidak. Karena Nabi berumrah sebanyak 3 kali, tidak termasuk umrah saat berhaji, yaitu haji wada. Di antaranya dilakukan pada bulan Zulqa'dah dan beliau bertahallul. Jika membawa hadyu, beliau menyembelihnya di Marwah. Namun dibolehkan juga disembelih di mana saja yang termasuk tanah haram. Oke, bagian yang terakhir, yaitu sunnah-sunnah dalam umrah, dalam haji dan umrah. Berdoa lama saat melontar jumrah pertama dan kedua. Bagi orang yang melakukan haji dan mereka sedang melakukan jumrah yang pertama dan kedua, maka disunahkan bagi mereka untuk berdiam lama. Berdiam lama dan sambil membaca doa. Ibnu Utsaimin berkata, jika tak mudah bagi seseorang untuk berdiri lama di antara 2 waktu melontar jumrah, maka cukuplah baginya berdiam diri sekedar memungkinkan untuk menghidupkan kembali amalan sunnah yang telah ditinggalkan oleh kebanyakan orang ini, baik dikarenakan ketidaktahuan mereka terhadap amalan tersebut atau karena mereka meremehkannya. Jadi, tidak selayaknya seseorang meninggalkan berdiam diri sejenak hingga sunnah akan hilang. Karena sesungguhnya sunnah ketika dihilangkan, maka mengamalkannya itu menjadi sangat dianjurkan untuk mendapatkan fadilah amal dan menyebarkannya di antara manusia. Dan di antara dalil-dalil sunnah ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, dia melontar jumrah dunya atau ula yang dekat ke arah Masjid Mina dengan 7 batu kecil kerikil sambil bertakbir. Untuk mengiringi setiap batu kecil yang dilontarkannya. Kemudian dia maju sampai ke tanah yang datar, lalu berdiri dengan menghadap ke arah kiblat. Dia berdiri lama, berdoa, mengangkat kedua tangannya. Kemudian dia melontar jumrah wusta. Setelah itu dia mengambil, berjalan ke arah sebelah kiri, lalu mengeraskan suara dan berdiri menghadap ke kiblat. Selanjutnya dia berdoa seraya mengangkat kedua tangan, berdiri lama. Setelah itu dia melontar jumrah Aqabah. Dari dalam lembah itu, dia tidak berhenti di sana. Sesudah itu dia pun berangkat dan berkata, demikianlah aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukannya. Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala dalam Fathul Bari berkata,
hadis ini memuat tentang menghadap kiblat dan berdiri lama setelah melontar jumrah. Sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Abi Syaibah dengan sanad yang sahih dari Atha, bahwasanya Ibn Umar radhiyallahu anhuma berdiri pada saat melontar 2 jumrah seukuran seseorang membaca surah Al-Baqarah. Masya Allah. Berarti ini agak lama ya. Jadi disunnahkan bagi orang yang melakukan melontar jumrah untuk berdiri lama. Untuk berdiri lama. Seperti mana yang disebutkan Ibnu Hajar tadi. Kata Ibnu Hajar dalam mengomentari hadis itu, beliau mengatakan hadis ini memuat tentang menghadap kiblat. Ini yang pertama, menghadap kiblat setelah melontar jumrah. Dan berdiri lama setelah melontar jumrah. Sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Abi Syaibah dengan sanad yang sahih. Jadi setelah seseorang itu melontar jumrah, disunnahkan bagi dia menghadap kiblat dan berdiri lama. Berdiri lama ini seraya dia membaca doa, bukan hanya berdiri saja. Ini disunnahkan berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Ibn Abi Syaibah dengan sanad yang sahih. Nah, itu sudah habis ya tentang sunnah-sunnah yang berkaitan dengan haji dan umrah. Setelah itu kita pergi kepada muka surat 188, yaitu bab yang ke-11. Tajuk dia sunnah seputar salam dan meminta izin. Ini sunnah-sunnah dalam salam, mengucapkan salam. Ya. Yang akan dibahas dalam tajuk ini, yang pertama adalah menjawab salam dengan isyarat ketika solat. Ada seseorang yang mengucapkan salam kepada kita, tetapi ketika itu kita sedang solat. Apa yang harus kita lakukan? Adakah kita terus menjawab salam dia, ataupun kita boleh menjawab salam dia dengan bentuk isyarat? Akan dijelaskan nanti. Kemudian yang keduanya, dalam tajuk ini akan menjelaskan pula tentang menjawab salam kepada penitip dan penghantar salam. Ada orang yang menitipkan atau menghantar salam kepada kita. Bagaimana cara kita menjawabnya? Akan dijelaskan nanti. Kemudian, mengucapkan salam saat hendak pergi dari majlis. Ini kita tahulah semualah. Kemudian meminta izin dan mengetuk pintu. Masya Allah. Kemudian batasan meminta izin. Meminta izin kepada tuan rumah ketika hendak pergi. Tuan rumah lebih berhak menjadi imam di rumahnya. Masya Allah. Tabarakallah. Nah. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan tentang tajuk ni, iaitu sunnah seputar salam dan meminta izin. Selebihnya anda minta maaf apabila ada kesalahan dan kesilapan, itu datangnya daripada saya sendiri. Apabila ada kebenaran, itu datangnya daripada Allah Azza wa Jal. In kana sawaban faminni wallahu wa rasuluhu bari'an. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.